Смерць шчаслівую дай, вядзі нас у Хрыста, Уладара нашага і Бога. Прыйдзіце, паклонімся ветру, ты чыніш ветры агню, ты ўмацаваў зямлю на асновах яе, не пахіснецца па век вякоў. Безданню быццам вопратку ты пакрыў яе, воды над гарамі сталі. Ад пагрозы тваёй назад падаліся, ад грому голасу твайго задрыжэлі. Горы ўзняліся, даліны зышлі ў месца, якія ты панскія, што іх насадзіў. Там птушкі маюць гнёзды свае, бусліная жывёла ўзвышаецца над імі. Горы высокія для дзікіх коз, пажывы сабе. Як толькі сонца ўзыдзе, яны хаваюцца і кладуцца ў логавах сваіх. Выходзіць чалавек да спраў сваіх і да работы сваёй да вечара. Тваіх, вось мой такім дабром. Калі ж ты адвяртаеш твар твой ад іх, яны трывожацца, а ты дух ад іх, і яны гібеюць, і ў пыл зноў. Няхай слава Гасподня трывае да веку, хай яны дымяцца. Праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада, буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Няхай прыемна яму будзе песня мая, я радуюся ў Госпадзе. Няхай шчэзнуць грэшнікі з зямлі, і няхай не будзе больш нягоднікаў. Благаславі, душа мая, Госпада, усё мудра стварыў. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. У супакоі памолімся. Госпадзе, змілуйся. Супакой, узвышэнне, збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых Цэркваў, з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Святую, святую Царкву і тых, што з верай, пашанай, страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Пастара кардынала Леанарда, боголюбного владыку нашего архимандрита Сергея, почестных святаров, диаконов в Христе, усё духовенство людей, Господу помолим, русский народ. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Добрае надвор'е, Змілуйся. Заступіся, жалься, збавь, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Святую, усечисленную, благословенную, славную Владарку нашу Богородицу, Пачуй мяне. Пачуй мяне. Будзь уважлівы да голасу малення майго. Калі я клічу Цябе, Госпадзе, хай малітва мая ўзыдзе. Уздыманне рук. Вызваль душу. Госпадзе, Госпадзе, пачуй голас мой, хай вушы Твае будуць уважлівымі, пушчэнне ёсць. У шосты месяц быў пасланы Арханёл да чыстай дзевы, і кажучы ёй радавацца, абвясціў, што ад яе мае нарадзіцца Збавіцель. Прыняўшы прывітанне, яна зачала спрадвечнага Бога, які ў невыказны спосаб захацеў стацца чалавекам для збаўлення душ нашых. Дзеля імя Твайго спадзяюся на Цябе, Госпадзе, душа мая чакае слова Твайго, душа мая спадзяецца на Госпада. Не зразумела сабе здаліся Багародзіцы словы Арханёла, калі той аб'явіў ёй радасную вестку, прыняўшы прывітанне, яна зачала цябе Бога спрадвечнага, Дзеля гэтага мы радасна ўсклікаем Табе. Божа, што прыняў цела, застаўшыся тым, чым заўсёды быў, даруй свету Твайму супакой і душам нашым багацце змілавання Твайго. Больш, чым світанне чакае страж начны, больш, чым світанне, хай Ізраіль чакае Госпада. Вось абяцаны сёння аб'явіўся нам, вышэй за разуменне, Бог злучаецца з родам людскім, і голас Арханёла адганяе спакусу, Дзева прымае радасць зямное, становіцца нябесным, і свет вызваляецца ад першаснага праклёну. Хай цешыцца ўсё стварэнне, і хай пяе моцным голасам: Творча і Збавіцелю наш, слава Табе. Бо ў Госпада міласэрнасць і вялікае Яго збаўленне, і Ён вызваліць Ізраіля ад усіх беззаконняў яго. Габрыэль, вялікі дух, што бачыць Бога тварам у твар, прамяністы і збавенны, узіраецца на трохсонечнае святло і разам з усімі нябеснымі сіламі пяе дзіўную песню хвалы Богу і моліць Яго дараваць душам нашым супакой і багацце змілавання. Хваліце Госпада, усе народы, слаўце Яго, усе людзі. Вялікая тайна, анёлам раней невядомая і перад вякамі ўтоеная, табе, Габрыэлю, адзінаму была давераная, і ты, прыйшоўшы ў Назарэт, абвясціў яе чыстай, разам з ёю маліся Богу, каб Ён дараваў душам нашым супакой і багацце змілавання. Бо міласэрнасць Ягоная ўмацавалася над намі, і вернасць Гасподняя трывае да веку. Поўны святла ты, Габрыэлю слаўны, анёлаў начальніча, чыніш волю і выконваеш загады Усемагутнага, збаўляеш тых, што з любасцю шануюць цябе, прасі няспынна Бога дараваць душам нашым супакой і багацце змілавання. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, Цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Арханёл Габрыэль быў пасланы з неба абвясціць дзеве радасную вестку ейнага зачацця. Прыйшоўшы ў Назарэт, ён падумаў у сабе, дзівячыся чуду, як гэта здарылася, што той, каго нябёсы змясціць не могуць, родзіцца ад дзевы, той, хто мае за пасад неба і зямлю за падножжа для ног сваіх, у дзявочым улонні змяшчаецца, той, на якога шасцікрылыя серафімы і шматвокія херувімы зірнуць не смеюць, словам адным ад дзевы цела прыняць захацеў, сам будучы Божым словам. Дык чаго ж я стаю і не кажу дзеве: радуйся, поўная ласкі, Гасподзь з табою, радуйся, чыстая дзева, нявеста беззаганная, радуйся, маці жыцця, благаслаўлёны плод улоння твайго. Мудрасць, устаньце. Святло ягонае, святое славы, Едзінароднага Айца Нябеснага, святога благаслаўлёнага Ісусе Хрысце, дажыўшы да захаду сонца і ўбачыўшы вячэрняе святло, славім Айца і Сына і Святога Духа Бога, дастойна ёсць нам усякі час чыстымі галасамі пяць хвалу Тваю, Сыне Божы, што даеш жыццё, дзеля гэтага свет славіць Цябе. Будзьма ўважлівыя. Мір. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімен. Пракімен. Дапамога мая ад Госпада, які стварыў неба і зямлю. Дапамога мая ад Госпада, які стварыў неба і зямлю. Я ўзняў вочы. Вочы мае да гораў, адкуль прыйдзе дапамога мая? Дапамога мая ад Госпада, які стварыў неба і зямлю. Дапамога мая ад Госпада, які стварыў неба і зямлю. Мудрасць. Чытанне кнігі Выхаду. Слухайма ўважліва. Калі Майсей пасвіў авечкі цесця свайго Етра, святара Мадыянскага, ён завёў аднаго раза іх далёка ў пустыню і прыйшоў да гары Божай Гарэб. Тады з'явіўся яму анёл Гасподні ў полымі агню сярод куста. Майсей бачыў, як палаў агнём куст, але не згараў. Сказаў тады Майсей: «Падыйду бліжэй, каб лепш пабачыць гэтае дзівоснае з'явішча, чаму не згарае куст». Гасподзь Бог, убачыўшы, што Майсей падыходзіць бліжэй, каб лепш бачыць, усклікнуў моцным голасам: «Майсей, Майсей!» Той адказаў: «Вось я». Сказаў тады яму Гасподзь: «Не падыходзь бліжэй, здымі абутак з ног тваіх, бо месца, на якім стаіш, зямля святая». І яшчэ сказаў Гасподзь: «Я Бог айца твайго, Бог Абрагама, Бог Ісаака і Бог Якуба». І Майсей затуліў твар свой, бо баяўся глянуць на Бога. Гасподзь сказаў: «Досыць, я нагледзеўся на цярпенне людзей маіх у Егіпце і наслухаўся іхніх нараканняў на сваіх прыгнятальнікаў. Я ведаю добра іхні боль. Дзеля гэтага я і зышоў, каб выратаваць іх з рук егіпцянаў і вывесці з той зямлі у зямлю пладавітую, прасторную, у зямлю, дзе плыве малако і мёд». Месца чытання. Мудрасць. І твайму духу, алілуя, алілуя, алілуя. Чытанне кнігі Прыповесці. Бог меў мяне, гэта значыць мудрасць, на пачатку шляху. Перад тым, як пачаў тварыць, здавён даўна. Спрадвеку я была ўстаноўленая, перш чым паўстала зямля. Я народжаная раней за бездны і за крыніцы вадацечныя, раней, чым былі заснаваныя горы, раней за ўзгоркі было маё нараджэнне, калі ён не стварыў яшчэ ні зямлі, ні палёў, ні найдрабнейшых пылінак зямных. Я з ім была, калі ён умацоўваў неба, калі вымяраў скляпенне над безднамі, калі згушчаў хмары ўгары, калі ўстанаўляў крыніцы ў бездані, вызначаў межы мору, каб ягоныя воды не выйшлі з берагоў, калі закладаў падваліны зямлі. Я была ягонай спадарожніцай і радасцю з дня ў дзень, цешыцеся перад ім паўсячасна. Яшчэ, супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, жалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Пачынай святую, чыстую, неблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Госпадзе. Бо Ты, святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы. заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Будзьма ўважлівыя. Мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Прокимию, обвещайте з дня на день избавление Бога нашего. Обвещайте з дня на день збаўленне Бога нашага. Спявайце Госпаду песню новую, спявайце Госпаду, уся зямля. Обвещайте з дня на день збаўленне Бога нашага. Обвещайте з дня на день збаўленне Бога нашага. Мудрасць. Чытанне ліста святога апостала Паўла да Габрэяў. Слухайма ўважліва. Браты, той, хто асвячае, і тыя, што асвячаюцца, усе да аднаго. Дзеля гэтага ён не саромеецца назваць іх братамі, кажучы: «Абвяшчу імя Тваё братам маім, пасярод царквы буду славіць Цябе». І яшчэ: «Вось дзеці мае, якіх даў мне Бог». А таму дзеці, што прычашчаюцца крыві і целу, так і ён успрыняў іх, каб праз смерць перамагчы таго, хто мае ўладу над смерцю, гэта значыць д'ябла, і каб вызваліць усіх, каго страх смерці праз усё жыццё трымаў у няволі. Бо сапраўды не анёлаў бярэ да сябе, але бярэ да сябе нашчадкаў Абрагама. Таму ён павінен быў усім стацца падобным да братоў, каб быць міласэрным і верным найсвяцейшым святаром перад Богам, каб ачысціць грахі народу, бо як ён сам цярпеў і быў выпрабоўваны, дык можа тым, што выпрабоўваюцца, дапамагчы. Мір табе, стане. Твайму духу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Зыдзе, як дождж на траву, як ливень, што арашае зямлю. Алілуя, алілуя, алілуя. Імя Яго будзе благаслаўлёнае давеку, пакуль сонца свеціць, трываць будзе імя Яго. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. У тыя дні зачала Альжбета, жонка Захарыі. У шосты месяц пасланы быў анёл Гаўрыіл ад Бога у горад Галілейскі пад назвай Назарэт да дзевы, заручанай з мужам, імя якому Язэп, з дому Давідавага, а імя дзевы Марыя. І ўвайшоўшы да яе, анёл сказаў: «Радуйся, благадатная, Гасподзь з табою». Благаслаўлёная Ты сярод жанчын. І яна ж, убачыўшы яго, збянтэжылася ад слова яго і разважала, што ж гэта за вітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо ты знайшла благадаць у Бога, і вось зачнеш ва ўлонні і народзіш сына, і дасі яму імя Ісус. І ён будзе вялікі, і Сынам Усявышняга будзе названы, і дасць яму Гасподзь Бог прастол Давіда, бацькі яго, і будзе царстваваць над домам Якуба давеку, і царству яго не будзе канца». І сказала Марыя анёлу: «Як будзе гэта, калі я мужа не знаю?» Сказаў ёй анёл у адказ: «Дух Святы найдзе на цябе, і сіла Усявышняга ахіне цябе. Таму і святое, што народзіцца, Сынам Божым будзе названа. І вось Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і гэта ўжо шосты месяц у яе, якую называюць няплоднай. Бо не застанецца бяссільным у Бога ніводнае слова». Тады сказала Марыя: «Вось я, служка Гасподня, няхай будзе мне па слову твайму». І адышоў ад яе анёл. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына, і Святога Духа, слава Ісусу Хрысту! Пачэсныя айцы, браты і сёстры, Дабравешчанне Госпада нашага Ісуса Хрыста. Добрая вестка, якую ад Бога Дзеве Марыі прыносіць анёл Гаўрыіл. Вестка аб гэтым, што Божы Сын прымае цела. Гэта свята Дабравешчання, гэта на самай справе свята уцелаўлення Сына Божага, або, лепш можна сказаць, адкрыцця гэтай тайны, якую царква будзе разважаць увесь год, аж, канешне, да дня нараджэння Ісуса Хрыста. Мы з гэтай тайнай Дабравешчання стаім сёння на парозе Вялікага Тыдня Пакутаў Ісуса Хрыста. Зразумела, што не было бы земнага жыцця Хрыста, Яго збаўчых пакутаў, крыжа і ўваскрасення без Дабравешчання. З аднаго боку, біблійным ключам да гэтага свята ёсць словы, якія мы вельмі добра ведаем: «Слова стала целам і прыняло намёт сярод нас, пасялілася сярод нас». З другога боку, больш глыбокія словы, таксама вядомыя нам вельмі добра: «Бог так узлюбіў свет, што Сына Свайго Адзінароднага даў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае». Вось гэта духовы змест гэтага свята, з якім я кожнага з вас, тут верніка ў Лідзе, дзе мы молімся, і ўсіх, хто з намі моліцца праз YouTube, праз Zoom, праз інныя сродкі, віншую з гэтым святам. Бог уваходзіць у гісторыю чалавека. І гэта мела месца ў Палестыне, якая перажывала вельмі складаны эканамічна, палітычна, грамадска час. Прыходзіць Гасподзь Ісус Хрыстос. Гэту звестку аб уцелаўленні Ісуса Хрыста царква вяшчае больш за 2000 гадоў. У нашай краіне мы чуем яе больш за 1000 гадоў. Больш таго, можна узгадаць, а нават трэба узгадаць, у гэтым годзе спаўняецца 1135 год. Misji Torwalda u Połocku. Islandzkiego misjoniera, jaki pras Jerusalim, miejsca narodzenia, miejsca dziejności Jezusa Chrysta, pras Konstantinopol i przyjeżdżaje u Połock, gdzie już jest niekie chrześcijanie, ale ta misja na naszych ziemiach islandzkiego, zachodniego misjoniera, jaki przyjeżdżaje do nas z błogosławieniem konstantynopolskiego patriarchy. Już wtedy nasza ziemia była miejscem zustreczy wschodu i zachodu. I tak samo było 425 lat u czas Biereścińskiej Unii. Jaką im zgadanie mogę tym chodzić. Bo już tego można сказać, że сьогодні my już od 425 lat świadkujemy dobrowieszczenie u pełnej jedności z apostolskim fasadem, jaka istniała u czas Torwalda, jaka istniała i później u Połocku i u Biereści. My już spadkojemcami nie tylko niekie abstraktnej tajny dobrowieszczenia, ale spadkojemcami tego wielkiego podźwigu i wysiłku wieszczania Ewangelia na naszych ziemiach. Wraz bratów i siostr naszych w różnych tradycjach. Тому, że Ewangelia jest uniwersalna. I my paklikane do tego uniwersalnego świadczenia siodnia u nieprostych sytuacjach naszego życia. Jezus Chrystus przyjął ciała i narodził się u wielmi konkretnej swojej baćkowszczynie. Тому świata dobrowieszczenia jest to zawsze świata osobliwej naszej uwagi i lubowi do naszej baćkowszczyny. Do ziemi pamięć Połocka mogłoby nam Brestam, Garodnią, a może nawet i Litem. Kali ja idu zgadwają, że to myślniejszym temu i za waszych bliskich kontaktów, koniecznie z Wilniej, historyczna, a obraz Maci Bożej Ostrobramskiej, to obraz jak raz dobrowieszczenia. Bogorodzica, jaka pokorliwa, przyjmuje Boże Słowo. Nie tylko pokorliwa, ale i mężna. I to czerwony wyklik tego świata dla nas. Trzeba być rozumnym, kap lubić rozumna baćkowszczynu i kap lubić je tak samo nie tylko abstraktna. Lubić je od samej maleńkiej kredki gromadztwa, jak jest miał. Jaką mi передаją nie tylko kłopot materialny, ale pierwszy za wsio duchowy. U naszych ziemiach, gdzie szanujemy naszą mowę, naszą tradycję, gdzie Boże Słowo czytają nie tylko raz na tydzień, ale jakim kormim się. Тому, że u im możemy znaleźć zaprawdę moc i światło. I siłę w sytuacjach, gdzie jest tuman, gdzie jest ciemna, ale zawsze paśtarzało tego przychodzić światło. I my paklikanie żyć w tym świetle. Bolsz tego w ramkach Wielkiego Postu, w ramkach liturgii rania święconych darów, czuję dziwne, ale prorocze słowy. Światło Chrysta praświatlaje usich. Żadaję всім wam, всім nam, всім Białorusam u te dni światła, mocy i głębokiej nadziei u Chryście. Amin. Скажем все разом, душе, думки наши скажем. Господи, смилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцу наших, молимся Тебе, почуй нас и смилуйся. Господи, смилуйся. Милуйся над нами, Боже, по Твоей великой милосердности, молимся Тебе, почуй нас и смилуйся. Господи, смилуйся, Господи, смилуйся, Господи, смилуйся. Молимся за святого Отца нашего, сущетно Архиепископа Франтишка, Папу Римского, высокодостойного архипастора кардинала Леонарда, боголюбного владыку наша, архимандрита Сергея, и всех у Христе братов наших. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Молимся за Богом всерожженную краину нашу, Белоруссию, весь белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью выпробования и верность своему народу всех нас. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Молимся за братов наших святород, диаконов и монахов, и всех братов и сестр наших у Христе. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за годных памяти основальников этой святой церкви и за всех ранее дышавших отцов и братов наших, які тут и на кожном іншом месте спочивают. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Лекару души и тела с любовью, с крушливым сердцем приходим до Тебя и просим о здоровье хворощивших, яких cierpią pandemii, prawa i zdrowieni, wolni i zwolnienia, płotka uzdymi, złoża chwaroby, molim się Tobie, paczuj nas i zmiłuj się. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Jeszcze molim się za sługał Bożych, всіх niewinnych, pokryłdzanych i zniewolonych, jak dobry, miłosierny Bóg nawiedzał ich i darował im zdrowie, pośpiech u każdej dobrej sprawie, odpuścił im ich nieprawiny wolny, niż wolny ja. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за доброчинцев в этой святой церкви, за тих, что приносят дары, працуючи, співаючи, і за всіх тут присутних людей, які чекають Тебе багаття Твоєго змилування. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Мудрость. Как мы, будучи завсёды под оховою Твоей могутной воды, Тебе слава давая Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. Мы что Теперь и завсёды, и на веки веков. Достойного владыку Сергея, хай вспомни Господь Бог у своем володарстве, на все часы, теперь и завсёды, и на веки веков. Świętego Ojca naszego, Suświetnego Biskupa Franciszka, Papu Rzymskiego, Wysokodostojnego Archipastera naszego, kardynała Leonarda, poczesnych świętorów diakonów, Chryście wśród duchowieństwo, Bogam ścierażoną i kraju naszą Białoruś i uwieść białoruski naród, Was i всіх правовірних християнов, нехай вспомнить Господь у своем благодарстве, теперь и завсёды и на веки веков. Своим. Амінь. Слава прийнять Дополни молитву нашу Господу. Господи, змилуйся. Принесенные почестные дары Господу помолимся. Господи, змилуйся. Милосердностью единородного Сына Твоего, с яким благословен Ты, Твой все святый, добрый, животворчий Дух, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. И Твоему Духу. Будем любить один одного, как нам однодушно вызнавать. Отца и Сына и Святого Духа, Троицу единосутную и нераздельную. Верить веры мудрости будем уважливые. Веру Единого Бога Отца Всемогутного, Творцу неба и земли, бачного всего и небачного, и у единого Господа Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного, от Отца народженого перед усіми веками, святло от святла, правдивого Бога от правдивого Бога, народженого, не створеного, одиносутного за Отцом, праз якого все стало быть. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, принял тело от Духа Святого и Марии Девы, и стався человеком, был крыжованный за нас при Понтском Пилате, терпел и был похованный, и на третий день воскрес згодно с Писаниями, и взошел на небо, и сидит по правой руце Отца, и знов придет в славе судить живых и мертвых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Господа Животворчего, який от Отца походить, якому належится поклонение и слава разом з Отцом и Сыном, який говорил праз пророков, в единую, святую, повсюдную апостольскую церкву, вызнаю один и крест для отпущения грехов, чекаю воскресения мертвых и життя будущего веку. Аминь. Станем добро, станем со страхом уважливо, святое херование в мире приносит. Да миру охвяру хвалы. Ласка Господа нашего Иисуса Христа, Льву Бога Отца и супольность Святого Духа, а и будут со всеми вами. И с Духом Твоим. Снимем гору сердце наше. Мы возняли до маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Піце, з'яеўце, гэта кроў мая, новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Прыносім Табе Тваё ад Тваіх дзелах усіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу, Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Обращайся, радость великую, княже хвалите Божию славу. Хай ніякая рука не дотронется до Божьей скарбницы, и хай вусны верных не всегда славить Богородицу ангельским привітанням, радостно вскликаючи, радуйся, полная ласки, Господь с тобою. Насамперш успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага епіскапа Францішка, Папу Рымскага, высакадастойнага архіпастыра нашага, кардынала Леанарда, захавай для святых Тваіх цэркваў супакой і цэласці, добрай славе, здароўі, даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і хваліць Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з Духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ, супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Усі пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, і як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Голас пакой вернага настаўніка, апекуна душ і цела нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэнне, адпушчэнне грахоў і правінаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых і супакой для свету, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Далейшае жыццё нашага ў супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага. адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Прасіўшы адзінства веры, супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. I зрабі нас дастойнымі ўладару з поўным даверам без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Ласку і міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты і Твой Усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Будзьма ўважлівыя. Святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Гасподзь выбраў сабе Сыён, захацеў узрасціць сабе жыллё сваім. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, жалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Твае тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, верай, любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Каштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Zbaw Boże ludzi Twoich i błogosławi nabytek Twój. Мы глашылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую. Пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. Цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам веяць славу Тваю. Бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, трымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя, Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, жалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Прасіўшы, каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Алілуя, Госпадзе. Бо Ты освячение наше, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, і асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Захавай у цэласці Царкву Тваю, асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх у славу Тваю боскую сілу, не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць згары ад Цябе, Айца святла. І мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хай Будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Błogosławienie Господне хай будзе на вас, łaska Jego i człowieka na все часы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Владыка, благаславі. Chrystus, prawdziwy Bóg nasz Архимандрит, по всечистой своей Мачи, Dziewy Maryja, jako ją przyjął dzieła, świętych sławnych, godnych pochwał apostołów, mi świętym Ojca naszego Jana Złotowustnego, archibiskupa Konstantynopolskiego, świętych sławnych i rodnych apostołów, nastawnika słowiańskich Kirył Metoda, mi świętym Ojca naszego Kirył biskupa Turowskiego, świętej Maci naszej Ufrośni Polskiej, Świetnicy Białorusi, świętego świętomuczenika Zafata, archibiskupa Połackiego i błogosławionego świętomuczenika Mikołaja Paleckiego i wszystkich świętych zastępników białoruskiego narodu, świętych i prawednych Bogojców, jak i majgany wszystkich świętych, haj zmiłuje się nami, zbawić nas, bo ją dobry i człowieka lubię. Amen. Paczesnajcy, braty i siostry, raz jeszcze wielmi szczera winszuję was u świętoczny czas i zachwoczwają ruchliwa, jak tu naszą tradycję, malitwy za naszą Baciowszczynu, jak raz i siądzie, i zautra, i następne dni, i tak samo haj Wielki Tydzień Pakutał Chrystowych i naszą wachotę Paschu Jezusa Chrysta, będzie naprawdę krynica światła, mocy, nadziei i głębokiej radości. Jak raz ta nasza służba księdza uwiała nas i naszych bratów i siostr, kto korzystał się Zoomem czy YouTube'em, u rekolekcji, te rekolekcje przeciągające jeszcze następne dni, u mass mediach już informacji na tę temu, ale wieszuję wszystkich tak samo, kto u naszej cerkwi u te dni przeżywaje jak czas rekolekcji, duchowego odnowienia, haj wszystkich was Gospod błogosławiaje, haj błogosławić naszą Baćkowszczynu, molim się tradycyjnie, Magutny Boże. Magutny Boże, Władcu świata, wielki Słońca i serc małych, na Białorusiaj, cicha i wielka, krasy pramieni swoje chwały. Daj скоро працы, щоденной шире, на усту хлеба, народный край, повагу, силу и величь веры у нашу правду упрышлась дай, дай уродливость жильёвых книгам, учинкам нашим пошли мовод, зраби свободной, зраби счастливой краину нашу и наш народ. Зраби могутной, зраби счастливой краину нашу. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтыя страшныя жыватворчыя тайны для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання всякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для дасягнення валадарства Твайго. Каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памяццю Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непазнаннага супакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне вяе славу праз усе вякі. Хрысціяне маладыя, як там молітва прайшла? Нормально.